Ntshaw lus thib heev lawm, khiav mus hais rau tus ub tus no li os. Es tais nab hais li cas rau koj no, tais twb tsis muaj nyiaj li. Es tais koj hais li cas rau tais nab? Koj hais li cas? Twb tsis muaj nyiaj. Nws ntshaw lus thib, nws taij taij tsis muaj nyiaj yuav lus thib rau nws mas nws quaj heev li. Ntshaw heev li lawm. Tsis muaj nyiaj yuav ces tsis laiv caij lawm. Koj ntshaw caj heev li lawm los? Nyob zoo rau hnub tshiab thiab ib tsoom viv ncaus phooj ywg sawv daws na. Nag hmo ntaus laib tus xi mas rau saum ntug saum ces hnub no ho rov qab ua dua tshiab na. Hnub no kuv tus txiv tsev thiab kuv ob tug vauv nkawd lawv yuav rov qab kauj dua. Kauj hnub no thiab ces tej zaum nto ntsa puag saud na. Ua nyuaj thiab ua ntev kawg li os. Ua tsev mas tsis yooj yim li, ua mas tsis muaj neeg pab li thiab mas nyiaj los yus ho tsis muaj nyiaj li thiab mas ua ntev kawg li. Nkawd ua mas nkawd yeej tsis so lawm, ua txog 7 moo 8 moo los nkawd tseem ua tas zog tas zog li thiab. Rau siab npaum no los twb tsis tiav li thiab. Hnub no lawv kauj ib hnub seb puas laib li cas na. Ua tsuag tsuag seb lub ib hlis no puas laib nyob. Ntshe yuav yog tag lub ib hlis no thiab mas ntshe thiaj tau nyob thiab na. Ua nyuaj kawg thiab ua ntev kawg li. Peb mas nyob ntawm qab ntoo no mas du lug xwb, nyob tau txom nyem tshaj plaws li. Tej me twj me tais me khib nyiab quav hlau nyob tib si no, peb nyob chaw ua noj ces zoo li no. Niaj hnub nyob ntawm tej qab ntoo no du lug rau puag tod xwb na. Ntawm no ib chim seb muaj dab tsi los peb ho mam li tsom rau nej nrog peb saib ua ke thiab nej sawv daws ho nrog kuv saib thiab na. Peb sawv daws ho saib ua ke thiab os. Tom taab los? Los peb noj mov na. Peb ua laib tshais lawm los nrog peb noj na. Tag kis no peb noj zaub ntsis taub na. Noj zaub ntsis taub xwb. Xyaw ib qho niag nqaij nyuj. Los peb noj ua ke na. Ua laib zaub mov lawm. Kuv ob tug vauv txawm tsis tau los. Los peb noj ua ke os. Ua laib zaub laib mov qab qab kawg li na. Ua hauj lwm sab sab no thiab mas lawv tshaib plab kawg li. Peb noj tshais xwb, peb noj tshais lig lig thiab no no ces peb yeej noj tshais lig lig thiaj li qab thiab no. Noj ntxov ntxov ces tsis qab li thiab ces peb thiaj noj lig lig na. Los nrog peb noj na. Ob tug vauv ntxuav tes lawv los noj tshais na. Yuav teg noj mov, mov tshaib plab heev. Miv, txav zoo os. Peb noj tom koj me os. Peb noj mov na, noj mov rau nrog peb ua tsev. Tsis muaj neeg pab peb ua tsev li, noj mov tag lawm es nej ho tuaj nrog peb pab peb ua tsev na. Los noj mov, noj haus npias tib si, sab dhau lawm, noj mov tsis qab haus npias ntxuag thiab. Los tom no kuv mam hais koj, miv. Los tom no tais mam hais rau koj. No las. Los mas. Nruab ib lub nqus cua rau sab tom no thiab. Npab cov nkus nws plim tsawv rau sab tod ne vauv. Tsis yog, nws nkaus nws plis plis rau sab tod na, Tsab tau ua na. Yog tsis plis na. Hnub no mas tshav kub mob tshaj plaws hnub no. Yuav hle tawv li. Ob tug koj ho nkaus nraus yog tus tod xub zeb na. Kub kawg nkaus li. Ces tau ib co me nyuam qaib pab nram lub pob tawb nram tus qaib ntxhw nram no. Xyoo no thiaj muaj nyuam qaib xwb os, dua li ces nyuam qaib tuag tuag twb tsis nyuam qaib siv li. Hoo na peb nruab li no. 11 pliag no xwb ces tau ntag. Kaus tim nkaus pab. Kaus tag nrho no na, kaus laib lawm na. Tsaus ntuj no ces kuv cov txiv tub lawv ua tau tiav tib si na. Khwv yees ua xwb ces zoo nkaus lub niag hoob nab no muaj ntsis zij, su pem su nrad li los kav liam ua laib lawm. Ces tshuav muab xis mas los pleev phab ntsa, los the phab ntsa thiab los pua hauv av no xwb na. Ua tau tiav kiag li no ntag na. Cov txiv tub no mas lawv ua sab kawg thiab khwv kawg li na. Ua tag nrho li no, peb mus saib sab hauv seb ua laib li cas na. Sab hauv no ces kuj laib zoo yam no thiab. Sab tim no ces rau li no, ntoj plaws lawm lauj. Tshuav ua ru tsev xwb, tshuav ua ru tsev thiab vov lawm xwb os. Ua laib li no na, muab tsom rau sawv daws tau saib ua ke na. Tseem lub niag phem phem li no xwb los nim ua ntev loo li thiab na, ua tsis txawj laib li thiab. Yus yog neeg ua tsev tshiab, kauj tsev tshiab xwb ces qhov twg los tsis paub ua ces maj mam ua xwb ces thiaj ua laib ntev ntev li no na. Yog lawv cov txawj txawj ua ces ntshe ho twb tiav thiab tab sis yus niag, kuv niag txiv tsev thiab kuv tus vauv nkawd niag kws tshiab xwb ces thiaj ua laib li no los twb yog nkawd keej kawg thiab ua nrawm kawg li thiab. Li ntawd na, hnub no ces los ua tau hoob nab laib zoo li no los, muab tsom li no rau peb sawv daws saib na, nyob zoo.